Avuton'wini dyondzise xin'wana ku ri vanhu lava va nga na mali a va rhasi. Vanhu lava nga na mali loko a fika vanhwini va tilondla. Vanhu lava nga na mali va xixima munhu un'wana. Vanhu lava nga na mali va yingisela munhu loko a vulavula va teka swilo leswi a swi vulavulaka. Vanhu lava nga na mali va pfuna swikolo swo hambanahambana, va famba va rhinovetha swikolo, va rhinovetha tikereke mahala va nga lavi na peni. Ende i nge va twi va famba va kha va vulavula ku loko mi vona xikolo lexiya hi mina ni nga xi endla xi va so, loko mi vona kereke liya hi mina ni nga yi endla yi va so. Ende vanhu lava nga na mali va yisa vana va miti yin'wana exikolweni. I nge muti a vula ku loko mo vona n'wana ka mani mana wa ka manimani hi mina ni nga va yisa exikolweni, i miyela a ku we wa tilondla. Na loko va fika lomu vanhwini a va rhasi, na minkosi a va languti ku lowu i nkosi wa ximfumo or lowu i nkosi wa mupfumari, va ya minkosini yaleyo. Na loko va fika kona a va hlawuli swakudya, va dya xin'wana na xin'wana lexi va va nyikaka xona. That's why mi kuma ku vanhu lava nga na mali va ta ya hwaya va kula, ma-business ya vona ya kula ku ya mahlweni, ivi hina van'wana hi ku va na swilo swo karhi leswi va swi tirhisaka va na swidadyana. Dankie.